pe pia. Chuvai le ka sim thei lou dinga cha ti lou. Chi thil bol a khut na bol kan chi lekha jih thei tho di dan chi. Okay. Chi lekha simna kibol. Khat mo dan hi na. A khut na hi. A khut na hi tai an bol chi lekha jih. A khut na hi. Na thi nom lou le hung kisei jeng ta. Hi cha ta kibol mo mo cha ngai ham kati cho. Ipi neng sen a ta na bol ham a? Ha? A lekha sim. A lekha sim chi ti ham kati cho. Ka sei cha. A cha school a dong dan khang si cha ka cha ta. Ami lekha sim. A lekha sim chu iti ham sei ta. Ha? A gin mo na cho. Na thang si. Ipi jeh a? Lekha thim. Thim ti chu ka nao thim ti chu. Ni chang ni lekha thim ti chu. Kau na him. A classmate. Koi. School. Lang hung hai ta po te. Ha ding a ka la ko khat ta. Nang a thei lou. Tunia nan bol kit. Pi dang. School kai ding ka dei lou. Pi dang school a kai le. A kai le lekha thim va. Lekha thim va le. Nang numei ni ma pasal ni ma? Numei. Numei. Kau si na hi na. School na na kai nom kit lou na. Kau si na study na. School jong na kai nom kit lou. Ki wa ta bong bong na i nom mo. Mi na hi tho ham? Ai le ta mi na pia wong. Mi na hi lou ham? Mi na hi ham na hi lou? Hello. Mi hi lou. Ipi na hi u? Ha? Ha? Kau si. Kau si. Mi dan dan a na um u na. Kau si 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 hi i tha lou, pha lou. A chu ka kisumang ta la ka ti sa i di. Mi jong lou pi lou. Bung na chang a mi a ga kisim kit lou. Wa ni wa ta bung vai hi. Ka dei lou pi u chu. No he. Kisumang mi jong um hi vin. Ka ti sa. No um thei lou. Hal ti, hal pan ti. Nang ijat na sim tam a? Koi tang, koi tang. Mihem na hiu ham a? Ha? Mihem na hiu ham? Mi a na um o? Mi na hiu ham na hi lou? Mihem bang a kisim. Mihem bang a kisim? Ipi na hiu? Mi tahtah na hi lou? Na hi bang? Hi lou. Ipi na hiu? Kau. Kau. Mi bang a kisim. Ko jong na kai kit lou. Wa jong na pan jiu. Officer jong na hi nom o. Hoi mo na kai vam? Na hoi na kai ji ma? Kai kha lou. Khatvei cha na kai kha lou. Nan kote kai ji am? Ipi bol a kai u? Ha? Nang bol a na kai lou? Kichat. Na kichat. Nan kote la kai ji am? Kicha lou ham? Bidang. Pathen thu hel. Kan na din a hoi na kai u chu. Kan lou din. Na hoi na, hoilai ham na jop na mun diu na hoi. Ha? Na thiu phat le hoilang na jop diu? Damun. Pengthah thei lou. Pengthah thei vam? Pengthah thei lou. Ahile tua hi kau lou khat na kichenpi a le na. Kisoh pei pei di tam? Iti le kisoh ding? Kichen jou jou le. Kichen jou jou le. Khom khom ham le kisoh ham? Kisoh pei pei di ta. Ahile ta cha khat, atheng khat na kichenpi uva le. Kau kisoh ding, aban ban a kisoh ding na. Chuchu na tup kit u ham? Cha tha gam ni. Hoi le he su ni lo mo na. No, kau mama na kidei ji lou ham? Ko tele, kau hi. Koi ho na dei ji u? Mihing a theng ho na. Mihem ho na dei u. Ai le ta chu na bol a kau hi pung de ta chu na. So nai lou. Nang class 9 bep ni. Na het thei bam. Kau le kau lou khom. Na kihet to bam? Na kihet to thei lou vo. Iti dan na. A kau pa cha ko. Kei hon kahet thei u. Amanu hi ipi jeh a kan bol ahi? Ka changsi a. Ha? Lekha sim hi ka dei lou. Na kihet khau ham? Na kihet khau ham lou? Lekha thip di chu bol a na eng si ham? Kei ka sim lou jeh a ama thip di ka dei lou. Eng si ham? Chu hi ki. Chu di mo mo na ma. Class koi na tam jo ham ama? Ama ijat? 10. 10. Nang 9. Nang chat dan chat na. Mai ke ta ke. Na bet ngam ang. Na ngah thei lou di ta chu na. Ko te le nang sing ha lou. Ngai mo he, ngai mo he. Ka ei ha. Na ngah lou ding. Na tol tam, na min gut tam. Ar min gut tam. Tol ta la, alu mun hong tol ta. Na sama nong, na sama. Lai la. Di dan he lai ka tol sa. Te ka te. Nom am? Bil te ne hal te. Nasa behseh tai. Na chi tan. Na pot ding. Na nung lut kit le. Ka suhmol kho diu. Ole ka hal li dan diu ta. Ka hal li dan diu ta. Ngai poi, ngai poi. Ka pot ding. Nung lut mong mong ta lou ding. Acha. Ka nang lut kit le. Sophie. Phone lai ta na imu Sophie. Na mu lam ne ne. Ne lo. Phone lai mu ji ta hi o a. Phone lai mu ji hi tui ga bang dit. Lekha thim ka ta ka gilmo pe pe. Em kam chan lam, lam ni ni lam. Kati, ngari si. Hoi to le ye. Tangzalai si. Tangzalai si. Hepa phone ham mang chu. Phone ka kibol loi loi tu. Bol loi loi.